माता की जय। माता की जय। माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। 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 Jotono khulumkha. Tini chini 48 Karamchara Bidhan Sabha ni Koratichara Panchayat ni Morachara Bazar, o bazar o sobha, tini jogdan sobha. Tini chini Bharatiya Janata Party no hamjagwi chini o elakani 11 poribar ni prai 30 voter chini Bharatiya Janata Party o jogdan khaikha. Borok bibhinno Tipra Motha, CPM dol, bibhinno dolo tongmani. Tini BJP ni niti chini Narendra Modi ji no hamjagwi borok tini oro tini phaikha. Borokno pai phlai hambai yapharo. Ebong tini o jogdan sobha o phai manjak phaijak chini Bharatiya Janata Party ni chini Samunu Bidhan Sabha ni, Jonopriyo Bidhan Sabha ni bidhayok Mangrang Shambhulal Chakma ebong Manoj Soilengta ni manoniyo MDC Sanjay Das ebong chini BJP ni Bharatiya Janata Party ni karjokorta, ekjon leader, kwrak leader Paritosh Debbarma mohodoy tei bibhinno chini dolni neta rok tongo. Borokno tini jara chwng phainai chwng bono jotono pai phlai hambai yapharo, swagoto janogo je agami dino chini Karamchara o, ei Koratichara o teibo kwrak songothon wngnai, ei asha khaio jara phainai chwng agami dino teibo kotor khaiwi oro kaisa jogdan khainai chwng o kok se asha ri. Tini je lamsogwi na phainai rok puila bo bodolo tongmani karon lai thangnai jora rogo kisa swk chwng nugwi mano, fake joining rok khlaio hwnwi sajakma rok nugo, borok tini phainai rok bo bodol yakarwi phaimani kwlai khna. Ang kaisa kok nongni channel tino nong jotono thani sahana muchungo. Tini jara oro phainai chini Tipra Motha, besir bhag wngkha Tipra Motha tongnai, borok Tipra Motha yakarwi tini chini Bharatiya Janata Party o phai. Ebong tai kaisa kok jara fake hinwi jara sanai rok, Bharatiya Janata Party joto party chini party o jara jogdan khainai rok, o jogdan wngkha sao tamo fake jogdan oro borok kwrwi. Jodi jogdan no fake se wngkha nongni kirimung le tamo no ba? Jara oro borok phai flag romwi nije party phai BJP hamjago hwnwi yak sai yak tisai phainai rok borok ki bwkha bai no phaina bo. BJP ni adorsho dol no hamjagwi Modi no hamjagwi no phaina bo. Ar jara sanai borok thani chwng proshno khai. Jodi borok fake no hwnkhe nor ta kiri di. Teibo samung khai di. Ebong borok nugwi tongo, jonosadharon nugwi tongo, fake bobo kubui bobo agami dino chwng proman bo khai rwano. Karon Karamchara Bidhan Sabha o bibhinno bhabe teibo kwbangma khai dole dole jogdan khai tong, nokni bwskang nok nukano, koidini bising nok teibo nugwi tongano. Karon tini e sara Tripura o Bharatiya Janata Party ni proti biswas 2018 jemon rikha, 2023 o rikha, 2026 o bo rinai, 2028 o bo rinai, ebong chini Narendra Modi ni hamjakma Tiprasa rokni obo norok no ebong ei Tripura hani borok Tiprasa phunugwi rinai. Pai phlai hambai.